Apa meleq jari mas kawin? Anu meleq, emas 10 gram. Terus? Kaca kepeng. Kaca kepeng 15 juta. Jual tanaq sekarung. Ijal jual. Ndeq tanaq sekarung, gerah ndeq bau. Ndeq bau. Jual tanaq sekarung. Gerah dong. Ijal jual. Ada sandal jepit. Masa meleq sandal jepit? Ndeq. Apa meleq jari mas kawin? Anu meleq, emas 10 gram. Terus? Kaca kepeng. Kaca kepeng 15 juta. Kanggo ni Indra. Hah? Gerah ni nyalah lalo 15. Oh iya, calon Indra. Payu hantar 15. Duit, duit, duit. Wih, aku kecil berari. Indra super. Wih, leger kuwi. Aku leger. Anu, konfirmasi sekediq, tetu Soleha aran. Sai aran lengkap? Lydia Soleha. Lydia Soleha. Mbe oleq? Tundak. Tundak. Keruak berarti. Tundak Keruak. Udah punya pacar belum? Sudah. Pupus harapanku nih, Bang Black Romeo. Ini kan fans pengen tahu. Oh. Foto.